Gising daw be? Has sitting in the house. Gigo. Lulu, silus. O sige, sing sa head. And then David tells us a mouth head sitting in the top. Wow, very good. Gina. Gi. Sing na sige kanang sing again daw be. Gi, sing sa. Muot na mata. O iti. No touch na dirty nang iti. No na. Ani sa sing sa. Be last one. Gi, sing sa. Come here, dire patong. Money stage gi. Up sa up gi money stage ni mo din. Sing ka ha. Head sitting in the Ha? Mana? Wala pa man. Wala pa. head sitting in Gising si dra dia. Ha, money stage ni mo. Gi. Ato bang papa face ni papa. Gi. Ato bang papa. Come on. Dire ato bang papa. head sitting in house. Dire ato bang papa face ni papa ba na? Face front ni papa. Ay talikod ni papa. Na dire ang one audience. Dire sing. Kantay si papa sige na.